Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard John Rhys dwi, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd yn Ysmôn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae'r dewr yn gallu'n gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro Jerry Hunter ar... Ar am. Da iawn, oedd hwnna'n awdurdodol. Be arall sy'n fi gynnau ddweud? Does gynnau'n byd arall i ddweud. Sy'n rwyt ti, Jerry? Heo. Bydd bobl yn gallu gweld bod ni'n recordio mewn llefydd gwahanol. Wyt ti dal ym Mhen y Groes a dwi yma yng Nghaerdydd. Felly, da ni'n trio gwneud hyn yn y rhith fyd, yn ytrach na'r cig fyd. Ond dyna fo, da ni'n gwneud yn gorau. Ti'n pathu geiriau na, Richard? Na, mae cigfyd yn air cyfoes Cymraeg, Jerry, yn di tad? Dio, wel. Dwi'n meddwl o. Mae fy mis i ar y puls gwboi. Mae o. Reit. So, da ni wedi cyrraedd... Cad y fis eich ti dy hun, Richard. Na i stopio fyna. Da ni wedi cyrraedd pennod 79 yn y brif gyfres. Da de. Lle da ni'n mynd ym mhenod 79? Wel, y tro dwytha wrth drafod Jack Glan y Gors, myddwn ni'n sôn am oes a chwildro yna. Oeddan. Chwildro America, chwildro Ffrainc ac yn y blaen, a ffordd Jack Glan y Gors wedi ymateb i hynna. Wel, dyn ni am barhau drafod rhai o'r radicaliaid Cymraeg llengar yna, gan obwyntio yn benna ar Iolo Morganwg. Ond gobeithio fydd amser ni drafod am beth un arall hefyd. Gwych. Iolo Morganwg ei gylch, neu Edward Williams, gafodd ei eni yn y flwyddyn 1747. Chydig bach yn hun na Jack Lan y Gors felly, a byw tan 1826, ynddo. O, Forganwg yn amlwg, lle de. Gymeriad diddorol, coleddodd bob math o syniadau radicalaidd, ynddo. O ran, mi oedd yn oes mor grefyddol doedd, gafodd i fagu mewn eglwys Anglicanaidd, a'i fedyddio, a'i gladdu mewn eglwys Anglicanaidd, ond oedd o'n... yn arwain gyda'r undodwyr mewn ffordd, ti'n fod, rhaid radicalaidd yn dem, yn athos helpu sefydlu achos gyda'r undodiaid yn neu Cymru, dechrau'r 415. Oedd o'n coleddu syniadau oes y chwildro yn gefnogol iawn i'r ymdrech i wrth rhyfel yn erbyn y frenhiniaeth a rhywbeth o felly. Oedd o hefyd yn cwyno'n groch am drefn anfoesol caethwasiaeth, neu'r gaeth fasnach ynddo. Sôn amdano fo, oedd yn gweithio, oedd yn cadw siop, oedd yn gweithio fel sair mae'n, mae stori amdano fo yn gweithio ym Mrysta, oedd yn cerdded i Fryston, cerdded yr holl ffordd i Lundain weithiau. Oedd yn Mrysta, pan oedd clycha'r ddinas yn canu, i ddathlu'r ffaith bod mesur i wneud y gaeth fasnach yn anghyfreithiol wedi methu yn San Steffan, achos o'n gymaint o fasnachwyr Bristennau pres allan o'r llongau yn cwydo ceithweision, ac oedd clycha'r eglwysi Mrysta yn canu i ddathlu'r ffaith bod caethwasiaeth neu y fasnach mewn ceithweision Africanaidd yn parhau. Iolo yn dweud bod wedi cerdded ono ac isgwyd llwch y ddinas oedd wedi sgidio jyst yn gadael Brysta. Oedd gynnu fo siop yn y Bon Fain doedd, ac mae rhai'n sôn am ei siop fel y siop fasnach deg gyntaf yng Nghymru ynddo. Ac oedd gynnu fo arwydd yn Saesneg yn ei ffenest, siop yn dweud East India Sweets, hynny yw siwgr medlysion, wedyn yw siwgr o dwyrain, nid o West Indies, or Jamaica. East Indies Sweets, not contaminated with human gore. Felly, dwi'n gwerthu siwgr. Dwi'n wedi cael ei gynhyrchu gan gaeth wasiaeth, ti'n fawr. A Cymru oedd y wlad fasnach deg gyntaf yn y byd, Felly, mae'n mudiad masnach deg wedi bod yn nerthol yng Nghymru. Ac felly, mae rhain yn edrych ar Iolo Morganwg fel sylfaenydd y mudiad masnach deg Nghymru. Ond dwi'n meddwl amdano fo yn benna'n hyrmau diwylliant a llenyddiaeth Gymraeg. Ac dwi'n iawn i feddwl, wel, dwi'n siŵr bod fi'n iawn i feddwl bod o'n ar un ystyr yn ddrwg enwog hefyd am fod yn ffigiwr yn fantasist yn ôl yn
syniadau ni am y pethau yma Wel, yn hefyd. sicr, de, mi oedd o'n, fel sawl cymeriad ni'n drafod, Lewis Morris, Marged Dafydd, ambell un, oedd o'n fardd, yn awdur, ac hefyd yn ysgolhaig, yn astudio hen lenyddiaeth a hanes ei wlad, ac yn union, nath ati i thigio gymaint o bethau am hanes Cymru, gan gynnwys creu gorsedd y beirdd, de, ac yn y blaen a'r holl bethau am y derwyddon ac ati, ond hefyd mi greuodd gymaint o ffug hanes am ei fro ei hun, am forganwg de. A gymaint o bethau, de, bod llanilltid fawr yn ganolbwynt y byd diwylliannol Cymraeg, a bod pawb o bwys yn yr oesau canol wedi mynd i llanilltid fawr ac yn y blaen. Doedd hynna ddim yn wir. Wel, dwi'n siŵr bod o'n lle digon difyr, de, ti'n bod? Ond mi oedd pobl yn gwawdio Iolo am hyn am flynyddoedd, ond mi nath G.J. Williams lawr o waith arno fo, yn gynharach yn yr 20fed ganrif, a mae dyfyniad cyntaf gen ti yn rhywbeth sydd gen ti fyna, yn rhywbeth ddedodd G.J. Williams yn ysgrif am Iolo. A dwi'n meddwl mae'n ffordd dda i feddwl am yr holl ffigio, yr holl ddychymig cremp. Rhaid i ni edrych ar forganwg Iolo fel creadigaeth artistaidd y cyfnod rhamantaidd, a dylam edrych arni fel darn o'n hetifeddiaeth lenyddol. Dawn y nofelydd rhamantaidd a welir yma. Ein union. Fel dyn ni'n pobl yn dathlu nofelwyr ffantasi fel J.R.R. Tolkien lwyddodd i greu byd ffantasiol cyfad, da chi'n gallu ymgolli na fo. Wel, dim yn nath Iolo mewn ffordd gyda i forganwg ffuglen o creu rhyw fyd ffantasiol rhyfeddol. Sy'n gwbl Gymraeg a Cymraeg hefyd. A ti'n bod, heb drio, ond ffug hanes oedd hanes yn y pwynt yma. Doedd safonau modern o dystiolaeth ac o wrthrychedd, os gael ddefnyddio'r gair yna, ddim wedi cael i'w mewnoli a i'w creu yn yr un ffordd o da ni'n neud rwan. Felly, ti'n bod, A sawl tro yn ystod fy ngyrfa, dwi wedi bod mewn, yn gwrando ar ddarlith mewn cynhadledd, cynhadledd Styth y Celtaidd, mae rhywun wedi enw sylw am Iolo, ond bod o'n nateb ar yr drysu pawb efo'r holl ffigiadau. A dwi wastad yn codi'n llaw os yw'n cael cyfle. Wel, pe bai Iolo wedi bod yn fynach yn yr oesau canol a wedi creu llwyth o bethau mewn llaw. Fysa chi, Celteigwyr canoloesol wrth eich bodda efo'r holl stwff ffig na, gan fod o'n byw yn y 19fed ganrif a wedi ffigio pethau, da chi'n ei weldio fo da. Felly, mae'n bwysig fel y. Oedd o hefyd yn, rhan dyn ni bod yn sôn am y Cymdeithas y Cymraeg yn Llundain, ti'n bod, ac mi oedd o'n chwarae rhan bwysig gyda Chymdeithas y Gwyneddigion, gafodd ei sefydlu yn y flwyddyn 1770, yr ail o'r tair cymdeithas yna, y Cymrodorion, Gwyneddigion, wedyn y Cymreigyddion. Y Gwyneddigion oedd yr enw, Cymdeithas y Gwyneddigion, Cymru cyfoethog o Ogledd Cymru, oedd y rhan fwyaf o bobl oedd yn ariannu i gweithgaredda, ond Iolo Morganwg oedd yn aml iawn yn ddyn eitha tlawd, fo oedd o'n darparu y weledigaeth mewn ffordd a'r dogs cyfoethog yn ariannu'r mentra yma, de. Felly'n cymeriad bwysig iawn o ran pethau felly, de. A wedyn yn creu, o ran ffigwr, yn creu pethau, fo greuodd yr endid sydd gyda hi gorsedd beirdd yn Ysbrydain, yn honni fod o'n agofodi hen arferion y derwyddon, ac yn y blaen. Ac yn honni bod nhw'n draddodiadau oes-oesol, hollol. A ti'n mae hanes efo gwybod amdano fo'n yn cynnal yr orsaf gynta yn y flwyddyn 1792 ar fryn y Briallu yn Llundain. Cymdeithas i anrhydeddu llenorion ag ysgolheigion, fel y mae heddiw. A wedyn, ond wrth gwrs, heddiw mae pobl yn cysylltu'r orsedd gyda'r Steddfod Genedlaethol, ond mond nes ymlaen yn y 415 y cafodd yr orsedd i chysylltu. Wel, mae yna lyfr da iawn fydd llawer iawn o grandawyr yn gwybod amdano fo. Os da chi ddim yn gwybod amdano fo. The Invention of Tradition gan Eric Hobsbawm a Ranger, dwi'n meddwl oedd ei gyd awdur ond ac mae yna bennod wych gan Prys Morgan, brawd cyn brif wneidog Rhodri Morgan yn sôn am The Invention of Tradition, a dwi'n meddwl bod Iolo Morganwg yr archenghraifft Gymreig o ffenomen ti'n ffindio hefo'r kilt yn yr Alban, a'r bwnad yn Norwy, a mae yna fersiynau o'r un cyfnod drwy Ewrop gyfan o
greu'r traddodiadau ffug yma. A beirdd Saesneg fel Chatterton yn ffigio pethau, pob math o bethau. Mae hwnna'n gyfrol ffantastig. Mae Pennod Prys Morgan yn... Os da chi'n mynd i ddarllen o, mae'n ffantastig. Mae'n wych, na ti'n iawn, ti'n gadael le. Ond hefyd, oedd o'n ysgolhaig da hefyd. Mi oedd o'n casglu ac yn astudio'n benthyg llawysgrifau Cymraeg yn astudio llenyddiaeth Gymraeg ganoloesol ac yn ei gwaith ysgolheigiaidd da hefyd, de. Yeah. Mae'n bwysig cofio hynna. Mae'r flwyddyn 1789 yn ddiddorol, de, o ran safbwynt bywyd Iolo, achos blwyddyn y chwildro Ffrengig, de, of gwrs. A mi gyda'i ysbrydoli gan y chwildro yna, debyg i Jaclan y Gors a Morgan John Rhys, ambell i Gymro Lloegr arall, de. Ond hefyd, y flwyddyn honno, gyhoeddwyd gwaith Dafydd ap Gwilym. Llyfr, am y tro cynta, llyfr yn cynnwys casgliad sylweddol o gerddi Dafydd ap Gwilym. Wedi i ariannu gan y gogs cyfoethog na yng Nghymdeithas y Gwyneddigion yn Llundain. Ond Iolo nath y gwaith caebarhaol, gwaith calad o dyrchu mewn llawysgrifau, copi o gwaith Dafydd ap Gwilym, golygu'r gwaith. Felly, os ydych chi'n hoffi studio gwaith Dafydd ap Gwilym, wel, yna chi ddyled i Iolo am ail gyflwyno'r gwaith yn y byd trwy gyfrwng technoleg o wasg a graffu. Felly, oedd o'n ddyn amlweddog o ran hynny, yn sicr. Ac oedd yn fardd hefyd. Ac ar y cyfer, fydd rhain flin iawn, ond efo fi am ddeud hyn, ond dwi'n mynd credu bod i gerddi mor wych a nifer o feirdd eraill yn y cyfnod, da. Na ti? Oedd o well fel meddyliwr, ond mae'n y gerddi digon... Sgwennwch a Jerry Hunter i gwyno am hyn i data fi. Di hwn yn mynd i wneud. Di hyn yn mynd i wneud efo fi, wrandawyr. Ond ti'n maen nhw'n bwysig ac yn ddiddorol, de. Wel, na, dwi'n mynd... Na i gymryd hynny'n ôl, achos mi sgwennodd o gerddi gwych iawn, ond pan oedd o'n cocio i fod o'n Dafydd ap Gwilym, pan oedd o'n sgwennu pethau hollol reiddio weithiau, oedd o'n iawn, de, ti'n bod, o'n cerddi rhydd, nifer o'n ddigon llac, rai penillion da, sy'n efo rhyw afal yn nhw, ond be bynnag, oedd o'n galw hynny'n The Bardd of Liberty, Bardd Rhyddid, da. Mae'r ddyfyniad nesaf gen ti, cwbl o benillion o un o'i gerddi fel Gwawr Dydd Rhyddhad, cerdd sy'n croesawu oesa chwildro ac yn gweld dydd rhyddhad, pobl yn dŵad gyda'r chwildro yma, sy'n mynd i ryddhau pawb o afal, y frenhiniaeth a gormes crefydd, hein ffasiwn ac yn y blaen. Mae gwawr dydd ein rhyddhad yn deffro nawr, disgleirdeb y gwirionedd mawr, o gwel y bora'n deg ei dardd, mae'n gwenu ar hyd y bryniau draw, mae'r hael ger llaw a'i dywyn hardd. Mae'n atgoffa fi chydig bach o, be di o, bliss was in that very dawn to be alive, Wordsworth yn ymateb i'r chwildro Ffrangeg, ynddo. Y syniad o doria y chwildro fel toriad gwawr, ynddo. Fel y wawr, yn union, hollol, yn rhyddhau ni. Yr wawr sy'n, gwych, A wedyn, mae'r cyfa mewn cyd-destun Cristnogol, mae'r dyfyniad nesaf o'r un gerdd yn dangos i fod o hefyd yn troi'r ddiw, yn dweud diw, ti ddiw sydd wedi gwneud hyn. Ti sydd gan fod tymestlau'r dechrau'r dydd, mewn ofnau'n ffoen rhywan dy ffydd, na saif yn ôl ond deren nes, cei weled haf yn agos iawn, a'i wynfyd llawn a'i dawel des. A wedyn, mae rhai llinellau eraill gen ti fyna, tywod. Na i neidio sydd i fewn nhw. Mae'r gwir ar ôl marwoldeb gaeaf hir, a'i hadau tardd ar hyd y tir. Fe rwymau'r traws, fe dyr ei gledd, mae'n geidwad nerthol i'n rhyddhau. Cyd yw baich gorthrymder yn y byd, a rhwys gan wiredd gwael ei fryd. A'r math yna o beth, ond mae wych, y cyfnod gormesol hir sydd wedi dynodi hanes y ddyroliaeth fel marwoldeb gaea hir, ynddo. Mae cyfiawnder wedi bod yn cysgu fel planhigion yn y ddeir ad y gaea. Wedyn dyma'r hadau yn tarddu gyda'r wawr a'r tymor newydd. Fysa hwn wedi cael ei ystyried yn gableddus iawn gan y brif ffrwd yn y cyfnod, yn dydi. Oedd crefydd sefydliedig yn gweld y chwildro Ffrengig
yn fygythiad sylfaenol, nid yn unig i gatholigiaeth yn Ffrainc, ond i grefydd ym mhob man, ond oedd na ffrwd arall wrth gwrs, oedd yn cael gysylltu efo'r undodiaid er enghraifft, oedd yn gweld y chwyldro fel rhan o batrwm Duw yn y pen draw ynde. So mae o'n dod allan ar yr ochr beryglus iawn yn y gystadleuaeth yna, ti'n bod? Mae hein yn syniadau peryglus yn y cyfnod yn dydyn. Yn union, y traws yn cael ei rhwymo. Hynny, mae'n sôn am frenhinoedd yn cael ei rhwymo, y cleddfa yn cael ei torri ac yn y blaen. Lle radicaliaeth iawn o'r yna. Yndi. Ac mae'r enghraifft nesaf yn un pennill sgwennodd o. Mae'n hyfryd o bennill y deud i gwir. Ond achos mae'n defnyddio un o'r hen fesur a traddodiadol, fatha'r hen bennillion telyn, i sôn am, does am teitl, ond mi weledi, be mae'n sôn amdano fo yn y pennill yma. Tri gwallgof mawr ar ddynion, rhoi parch i enwau beilchion, goddef gormes yn ddibaid, a chynnal haid ffeiriadon. Waw. Wych, dydy. Ac wrth gwrs, oedd Iolo'n gwybod yn iawn fod yr hen Gymru yn yr Oesau Canol yn hoffi rhestru pethau mewn trioedd. Mi oedd o'n creu rhai drioedd ei hun ac yn cocio bod o'n hen lle, ond dyma fod tri gwallgof mawr o ddynion, tri pheth sy'n wallgo am ddynion, bod nhw'n rhoi parch i enwau beilchion fel y brenin a'r glwyddi yma. So i'r buddigions ynde. Rhoi parch i'r enwau mawr mewn cymdeithas. Goddef gormes yn ddibaid a chynnal haid o ffeiriadon yr eglwys sefydliedig ynde. Waw, mae'n mynd amdani fan hyn, dydi. Mae'n weriniaethol. A goddef gormes. Mae'n deud, ddylech chi ddim goddef gormes a chyfodi mewn chwyldro, mewn ffordd. Rwy'n meddwl am ran radicaliaeth Saesneg, Shelley, rise like lions after slumber ac yn y blaen. Mae'r neges yma'n chwyldroadol iawn yn dydi. Ac yn beryglus yn herma'r cyfnod. Hollol. Felly mae gerddi yna yn ddiddorol, maen nhw'n sefyll allan tydyn, os ydych chi'n darllen yr holl farddoniaeth yn gymaint o farddoniaeth Gymraeg o'r cyfnod i groesi, a mae nhw'n radicalaidd iawn o ran y neges. Hynny yw, maen nhw'n breg, dyn nhw'n gynnil, maen nhw'n bregathwrol, maen nhw'n mwy Jack Langors na Angharad James er enghraifft yn dydyn, os gai wneud y gymhariaeth yna. Ond mi oedd Jack yn ddoniol hefyd. A Iolo yn Cymru hyn o ddifri. Mae hynna wir. Hwrach mwy fel Nicholas y Glais. Dyna'n union, yn hollol. A'r talgen slip ond efo neges gre. Weithiau'n od iawn, pan mae Nicholas... Dwi'n meddwl os da ni'n mynd i gael Pennod ar Nicholas y Glais yn camol maw, chairman maw a rhyw bwynt yng Nghyfres. Ac yn cyfiawnhau pogrom stolyn a rhywbeth o felly. Hollol wahanol. Yn ôl Iolo Morganwg. Ond eto, mi oedd o'n fardd medrus iawn, achos, yn sôn am y golygiad hwnnw o waith Dafydd ap Gwilym gyhoeddwyd gydag arian y Gwyneddigion yn y flwyddyn 1789, y gwaith wedi wneud gan Iolo. Wel, nath G.J. Williams, ond yn ei lot o waith ar Iolo, nath ni ddechrau fy dyfyniad yn ôl. Nath o gyhoeddi rhywbeth yn y flwyddyn 1926. Nath syfrdanu llawer yn y byd academig Cymraeg. Iolo Morganwg a chywyddau'r ychwaneged yn profi bod Iolo wedi ffigio rhai o'r cywyddau sydd yn y gyfrol honno barddoniaeth Dafydd ap Gwilym. A ti'n gwybod be oedd G.J. Williams wedi gwneud 2 flynedd cyn 1926? Be? Y treigladau cysawen? Na, oedd wedi helpu sefydlu'r mudiad Cymreig yn un o'r cyrff ddari fynd i fewn i Blaid Cymru. Felly mae o'n ffigwr eitha diddorol o safbwynt datblygiad cenedlaetholdeb gwleidyddol yn yr 20fed ganrif. Can lwyddiant. So dyna ti. Ond oedd o hefyd wedi gwneud rhywbeth o bwys yn 1926, felly. Dyna ti'n trio dweud. Oedd. Hyd yn oed yn bwysicach. So profi bod y rhai o'r cerddi oedd wedi cael ei priodoli i Dafydd ap Gwilym wedi cael ei sgwennu gan Iolo Morganwg, wedi ffigio, de. Wedi'w ffigio.
Ie. Ac na i jyst mond rhoi cwbl o linellau chdi dar. Jerry, gai ofyn sut oedd o'n gwybod hynna? So mae hwnna, i rai ni sydd ddim yn byw yn y byd yma, sut yn y byd oedd o'n gallu gwneud hynna? Mi oedd, mae'n speles yn ei drafod Dafydd ap Gwilym yn y gyfres gynta da. Mi oedd gwaith Dafydd yn boblogaidd iawn o ran y traddodiad llawysgrifol. Yn sôn yma'n oedd drafod Marced Dafydd, Lewis Morris, pobl dal, bod y wasg argraffu ers cwbl o ganrifoedd, pobl dal i ddefnyddio llawysgrifau, ac mi oedd yna hen lawysgrif yn cylchredeg, yn pobl yn copi o hen lawysgrif. Felly, o ran cywyddau Dafydd ap Gwilym, oedd y mor boblogaidd, rhwng llawysgrifau o ddiwedd yr oesau canol ymlaen i'r 19fed ganrif. Mae rhai o gywyddau Dafydd gyda 20, hanner cant, 30 o gopïau mewn gwahanol lawysgrifau. Felly pan nath rhywun fel Sir Thomas Parry ati olygu gwaith Dafydd ap Gwilym, lot o waith yn studio llwyth o lawysgrifau cymharu a gwahanol fersiynau. Felly, mae'n bosib gweld hwda, mae yna gerddi yma sydd ddim yn ymddangos, yn cerddi nad ydyn yn ymddangos mewn llawysgrifau eraill. Mond o bosib, mae'n ambell lawysgrif sgwennodd Iolo ei hun. Right. Felly rhywbeth o felly, da. A mae'n rhywbeth o eraill hefyd, da, ti bod. Ond ar y cyfa, mae'n bosib gweld sut oedd pobl wedi twyllio am, ganrif mwy, ti'n fod. Diddorol. Just cwpledi cynta, 2 gwpled cynta, 4 llinell gynta, un o'i cywyddau Iolo, a briodolwyd gan Iolo i Dafydd ap Gwilym, sef arwyrain Morfydd. Wrth gwrs, Morfydd, mi oedd hi'n un o gariadon Dafydd ap Gwilym, ac wyt ti'n cofio'r gair o wyrain, byddai'n trafod beirdd y tywysogion, math o gerdd fawl, yn sôn am ddyrchafu rhywun, yn canmol rhywun, felly canmol Morfydd, de. A mae'n dechrau fel hyn. Arwyrain Morfydd, y mynd gain hoiw emen goeth, y cyfanwyd o'm cyfoeth, gorau meinir a garaf, gwymp yw thwen fel hilwen haf. Ie, a mae gyd fel yna, mae'r eirfa'n ganol oesol iawn ar y cyfa, mae'n llithro am bell waith, ond ar y cyfa'n ganol oesol iawn, mae'r gynghanedd yn wych, mae'n swnio fel Dafydd ap Gwilym. Ac mae'n un, dwi wrth ymwneud, mae un sgwennodd o, un o'r rhai ffigio ddo, cywydd ola Dafydd ap Gwilym. Wel, mae ambell gywydd gan ambell un o'r hen gywyddwyr, sgwennwyd pan oedd y bardd yn hen mwyn o lai ar ei wely angad. Ond toesydd yn cywydd fel yna gan Dafydd sydd wedi goroesi. A mae'n biti mewn ffwrdd, achos mae'n braf meddwl bod gennym ni'r holl hanes, cilch bywyd Dafydd. Ac inta'n hen ddyn, oedd wedi mwynhau bywyd, yn mwynhau caru, mwynhau barddoni, ac yn hen, ac yn fisgrell, ac yn wynebu drainc. A felly, mae'n gywydd hyfryd felly, ti'n bod? A felly, mi ath ati i lenwi bwlch welodd o yn hanes Dafydd ap Gwilym mewn ffordd efo hwnna. Felly, mae'n beth... Mae twyllwyr da yn dydyn, efo forgers yn... Ti'n cofio'r Hitler Diaries? Rhoi di bobl be maen nhw isio, de. Cerdd ola Dafydd ap Gwilym. Wrth gwrs bod bobl eisiau credu bod o'n... Mae fo sgwennodd o. Wrth gwrs bod bobl eisiau credu o. Gwych. Ac wrth gwrs, oedd o wedi ffigio rai beth am gysylltiad, neu Dafydd ap Gwilym a Morganwg hefyd wrth gwrs. Ond, ti'n bod, mae'n gwestiwn y pam bod rhywun fel Iolo yn ffigio, de, ti'n bod, achos mae pobl yn ffigio heddiw i gael pres, arian counterfeit, ffigio arian, ffigio celf i werthu am lot o bres, ti'n bod, ac yn y blaen. Ond pam, mae pobl yn sôn am hyn o hyd, mi oedd Iolo, mae'n debyg yn gaeth i lodnwm, ti'n bod? Alcohol cry gyda opium yn efo, cyffur hynna gry, oherwydd anhwylder ar ei frest, rhyw fath o fogfa neu asma mae'n debyg da. Felly mi oedd o, hwyrach fel un o'r beirdd romantaidd Saesneg, Samuel Taylor Coleridge, hwyrach yn rhyw freuddwydio dan effaith cyffur weithiau. Ond hefyd, dwi'n meddwl, oedd o'n ffigio i hybu'r traddodiad llenyddol Cymraeg, hybu balchder y Cymru yn ei traddodiad ei hunan, ac yn sicr i hybu enw da i fro enedigol Morganwg, de, felly hwyrach cyfunol. Ond mae'n rhyfeddol, yn lle dyn wlwch bobl, dwi'n gallu sgwennu cywyddau cystal a Dafydd ap Gwilym, de, sbygwch yna i, oedd yn misio neb i wybod, de. Rhywbeth rhyfeddol am hynny, does? Mae'n beth seicolegol ddiddorol iawn am hynna, does? Chos fel ddweud, oedd yn mynd am gyfoeth, nag oedd.
Oedd o'n gwneud o am fri mewn ffyrdd gwahanol, neu oherwydd bod o'n credu mewn rhywbeth, neu jyst i ddangos bod o diawledigrwydd, alla. Wel, hollol. A pwy wyr, mae'n lawer Diddorol. o bobl yn damcaniaethu am seicoleg Iolo. Ond hefyd, mae'n gymaint i ddeud amdano fo, ond o'n eisiau sôn hefyd, unwaith eto, am y gymdeithas, am yr hyn oedd yn digwydd yn y cyfnod yng Nghymru o ran y radicaliaeth pryn, ond pobl sydd wedi gadael ei marc, fel Jack Lanagors, fel Iolo. O'n eisiau sôn am bobl eraill oedd yn cydweithio fy nhw, pobl nad oedd mor radicaliaeth, pobl fel gwallau'r mechain ac yn y blaen, ond mae amser yn bryn, dydy, ond swn i'n cael y le crybwyll un ohonyn nhw o ran y cilch yma o radicaliaid Cymraeg Llyngar. Pobl yn Iolo yn ei nabod, lle, y pobl angen eitha tebyg, sef John Rhys. Gafodd ei eni yn y flwyddyn 1760, yr un flwyddyn a Jack Lanagors, so bach yn iau, na Iolo. A ffarm ger Llanbratoch, hefyd yn Morganwg, o Morganwg o Iolo. Oedd o'n fydyddiwr, a mi oedd na ffrwd eitha radicalaidd ymysg y bydyddwyr hefyd yn y cyfnod. Mi ath o'n fydyddiwr, nath astudio mewn athrofa ddiwynyddol ymrysta, John Rhys, wedyn ath o'n wynidog mewn eglwys gyda'r bydyddwyr ger Pontypool. Ond oedd o hefyd yn croesawu oes y chwildro fel ei gyfaill Iolo, fel Jack Lanagors. Ar ôl i'r chwildro Ffrainc, mi athoedd Ffrainc. Ond yn achos John Rhys oedd yn fydyddiwr selog, yn rhyw gyfuniad o weriniaeth. Oedd o'n yn erbyn y frenhiniaeth, ond hefyd mae'n enghraifft o'r babuddiaeth, wrth gatholiciaeth Gymraeg hefyd, oedd o'n gobeithio, yn meddwl bod y Ffrancwyr wedi gwrthio fel yn erbyn y gormes y brenin, ond hefyd yn erbyn catholiciaeth hefyd, ac oedd eisiau graffu Beibla i'w dosbarthu yna. A wedyn, oedd o hefyd, wrth gwrs, wedi croesawu ffaith bod yr Unol Daleithiau wedi cael chwildro, wedi ennill eu chwildro nhw hefyd, ac atho i'r Unol Daleithiau newydd, yn y flwyddyn 1794. A'i fwriad oedd creu cymuned Gymraeg yna, rhyw fath o utopia. Mae yna lyfr gwych gan Gwyneth Williams, A Search for Beulah Land. Beulah, oedd yn mynd i alw fo da. Ac oedd Cymru eraill wedi yn ddido, oedd yn mynd i creu cymuned Gymraeg, radicalaidd utopaidd yn America. A mi fethodd yn da, ac gafodd ei siomi'n un peth, wrth gwrs, fel Iolo Morganwg gynta, mi oedd o'n chwen yn erbyn caethwasiaeth, ac oedd o yn syni weld bod caethwasiaeth yn gymaint rhan o drefn economaidd o'r gymdeithas yn yr Unol Daleithiau newydd. Mae'n rhyw lythyr Saesneg sgwennodd o, Morgan Rhys, mae'n deud rhywbeth fel yn ironic neu'n goeglyd, a land of freedom full of slaves, yn deud y gwir yn blaen am America. Ond mi atho i, be oedd y pryd hynny'n cael ei ystyried yn gorllewin, heddiw, fel ti'n dweud o ddechrau pob pennod o'r podlediad yma, y Midwest, i Ohio, fy oedd Ohio newydd gael ei chreu fel talaeth allan o dir, oedd wedi ei ddwyn gan y brodorion, ac pan oedd ddechrau'r bedwar yn gynfa 15, a pan oedd byddin yr Unol Daleithiau newydd drechu cyngrair o wahanol genedloedd brodorol mewn rhyfal, Melynig. A mi oedd o at y milwyr rhywle, mewn gwersyllfa felwrol, John Rhys, a pregethu'r milwyr a dweud nhw drin y brodorion yn dirion ac yn y blaen. Oedd o yn Savannah, Georgia, pregethu yn erbyn caethwasiaeth. Felly oedd o'n ddyn dewr iawn, fel dwi'n bod gan y gors ac yn y blaen. Ond o safpwynt llenyddiaeth Gymraeg, mae John Rhys yn bwysig iawn, achos yn y flwyddyn 1793, flwyddyn cyn iddo fo yn America, mi ddechreuodd gylchgrawn, cylchgrawn Cymraeg. Wedi syllafu'n rhywbeth fel Cymraeg, yn y cylchgrawn Gymraeg, ynddo. A dyna'r gair sydd wedi wneud y gair, y cyhoeddiad sydd wedi wneud y gair cylchgrawn yn air cyfredol i ni heddiw, de. Ac mae'n rhyw 5 rhifyn ymddangosodd, de. Ond ti'n bod, oedd o'n wir wedi sefydlu cylchgrawn, oedd yn cynnwys trafodaethau gwleidyddol, mae yna lawr o beth am beth o'n digwydd drawn America, cyfieithiad o rhywbeth sgwennodd Benjamin Franklin ac yn y blaen, a barddoniaeth Gymraeg gyfoes ynddo. Felly, dyn ni'n sôn am fan cychwyn y wasg gyfnodol Gymraeg. Mi oedd Lewis Morris hwyrach wedi trio wneud rhywbeth yn ôl yng Nghaergybi flynyddoedd cyn hyn efo clysa'r hen oesa ail gyhoeddi hen dlysa llenyddol lli. Ond dyma'r cylchgrawn Cymraeg
cyntaf mewn ffordd i gael ei gyhoeddi. Ac mae'n cynnwys rhai pethau gwych. Mae'n ddarn o rhyddiaeth gan awdur di-enw, dwi'n cymryd mai Morgan John Rhys gwrnyddo, araith gan Madog a Boen Gwynedd ar y hen chwedl yna. Yeah. Ac mae i lari ar yr ymladd yng Nghymru a mae ar ddyn hwylio draw i America. Mae'n sôn am dyma ni ar ddechrau awr ein taith yn teithio i chwilio am rhyddid. Felly mae'n lawr o obaith. Felly y Morgan John Rhys yn gyfeiriad diddorol. A'n meddwl am yr holl bobl fi gilydd. Jack Glanagos, Iolo Morganwg, Morgan John Rhys, am bellyn arall yn pledio, yn hyrwyddo gwleidyddiaeth, weryniaethol radicaliaeth, ond hefyd yn gwneud llawer iawn i greu ac i gynnal diwylliant llenyddol Cymraeg yn y cyfnod. Ia, diddorol. A wrth gwrs, hynny yw, heb fynd, da ni eisiau dechrau mynd ar ôl hyn ymhellach rwan, ond lleiafrif fydda'r bobl yma yng Nghymru o ran i'w cefnogaeth i'r chwyldroadol. Bychan iawn. Ond eto wedi profi'n hynod ddylanwadol. A diddorol iawn, Jerry. Search for Beulah Land gen Gwyn Alf, os ti bobl ddim wedi darllen honna yn werth cael golwg arni, fel bob dim gen Gwyn Alf Williams, wrth gwrs. Reit, Jerry, diolch yn fawr. Dwi wir wedi gwerthfawrogi cael clywed mwy am Morgan John Rhys. Enw oedd yn gyfarwydd i mi, ond ddim gwybod llawer yn ei gylch o. Ac wrth gwrs, gwybod am enw Iolo Morganwg, ond yn braf cael ei drafod o hefyd. Felly, diolch i ti, Jerry. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio a trio cadw trefn arna ni ar ddiwedd diwrnod hir iawn i'r hen Richard. Mae o'n hepian cysgu'n i gader yn fyna. Da ni'n gwerthfawrogi bod chi'n gwrando, da ni'n gwerthfawrogi bod chi'n rhoi esgus i ni ddod at yn gilydd i gael y sgyrsiau yma. Cofiwch rhoi gwybod i unrhyw un all fod efo diddordeb fod podlediad yr hen iaith ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, bod ni ar gael ar YouTube, lle mae'r dewr yn gallu'n gwylio ni hefyd, a ni ar gael yn gyntaf ar am. Mae Jerry, cofiwch, yn darparu talfyriad Saesneg o beth o gynnwys y penodau yma i nation.cymru sy'n werth chweil, a da ni'n chwilio am noddwr hael. Ac wir i chi, mae bag plastig Tesco hefo lot o bres yn iawn. Da chi'n mynd gorau, gawch chi gyfrannu'n ddienw os dymunwch chi. I'r prosiect yma o gael cyhoeddiad Cymraeg sy'n dod o hyn i gyd. Cyfeiriad gwleidyddol sleu yna. Felly, gyda'r cynnig hael yna ar yn rhan ni, hwyl am y tro. Hwyl fawr.